Kolose kawhhran hnenih Paul cakuat bung 3 cang 1 ihsin cang 25 tiang siarnak kan nei tlang pei. Nannih cu nunnak ah Khrih thawn thawhter nan si zo ruangah Pathian vorhlam kap Khrih tonak vancung khua ih thil ah khin nan thinlung bun uh. Leilung tlun thil pawl ruat loin vancung thil pawl khi ruat sawn uh. Ziangahtile nan thi zo ih nan nunnak taktak cu Khrih thawn Pathian sungah thuh in a um a si. Cuih nan nunnak taktak cu Khrih kha a si ih amah a lang tikah nannih tla amah thawn nan lang tlang ding ih a sunlawinak nan ṭawm ve ding a si. Nunnak hlun le nunnak thar. Nan sungih hna a ṭuantu leilung pumsa duhnak, nupa sualnak le zohmawi lo nuncan, taksa hiarnak le hurnak le hamṭamnak pawl tla cu nunter nawn hlah uh. Hamṭamnak tla cu milem biak phun khat a si. Hi bangtuk in thil sual an tuah ruangah Pathian thinhengnak cu cuti ih a thu a thlun lotu pawl parah a ra thleng ding. Tuihlan ah cun nanmah hrimhrim tla hi cubangtuk taksa duhnak ih ukmi nan rak si ih tisa hiarnak sungih a nungmi nan rak si. Sikhalsehla atu ahcun cubangtuk taksa duhnak cu nan hlonfai ṭheh a ṭul. Thinhengnak, aithawhnak le mi mitkemnak pawl cu hnong thlang uh. Mi hmuhsuamnak ṭong siseh, ṭongsia siseh, nan ka sungin nan suahter lo pei. Nan nunhlun nuncan ziaza cu nan phuak zo ruangah pakhat le pakhat bum aw nawn hlah uh. Cule nunthar ziaza nan hruk aw zo ih cuih nunthar cu a siamtu Pathian in amah ih hmuihmel keng sinsin vivo dingin cat loin a tharter ringring. Cuti ih a tharternak cu amah famkim zet ih nan theihsuaknak ding hrangah a si. Cuti a si ruangah Jentail mi le Judah mi tiin siseh, serhtan le tan lo tiin siseh, mi aa phun ti le ziang thu hman thei lo ramsa phun, sal pawl ti le miluat pawl ti ih thleidan awknak a um nawn lo. Khrih lawng hi ziangzongza a si ih ziang hmuahhmuah sungah a um a si. Nannih cu Pathian ih minung nan si. A lo duhdawt hai ih amah ih hrangah a lo hrilmi nan si. Curuangah zawnruahnak, zaangfah thinpemnak, tangdornak, thinlung nemnak le thinsaunak pawl cu hnipuan bangtukin hruk uh. Pakhat le pakhat karah thinlung hmuh awk lonak le phunzainak a um ahcun pakhat le pakhat zawi awk theinak le ngaidamnak nei uh. Bawipa in a lo ngaidam vekin nannih tla pakhat le pakhat ngaidam aw ve uh. Cule hi bangtuk ziaza ṭha nan neihmi tlunah duhdawtnak bet cih uh. Ziangahtile duhdawtnak cu ziangtinkim famkim zet ih a finkhawmtu le rem ṭhepṭhep ih a tuahtu a si. Khrih ih a lo pekmi daihnak cu thu nan ruah, nan relcatnak kipah a lo hotu ah tuah uh. Ziangahtile hi daihnak sungih um dingah Pathian in taksa ruang pakhat sungah a lo kawhmi nan si. Cule lungawi aipuang in um uh. Khrih Thuthang ṭha cu nan thinlung sungah a tlamtlinnak phunzakip thawn caam ringring seh. Fimnak phunzakip thawn pakhat le pakhat zirh aw in nun sim aw uh. Hlanawknak hla, thangṭhatnak hla le hlathiang pawl sa uh. Nan lungawinak hla in Pathian kha thangṭhat uh. Kan Pa Pathian cu Khrih sungin nan thangṭhat ruangah ziang hmuahhmuah nan tuah ah siseh, nan sim ah siseh, Bawipa Jesuh hmin in tuah uhla sim uh. Nunthar sungih pehzom awknak. Nupi pawl, nan pasal thu ngai uh, ziangahtile Khristian nan si vekin cumi cu nan tuah dingmi a si. Pasal pawl, nan nupi duhdawt uhla an hnenah awkam sang hmang hlah uh. Nauhak pawl, Khristian nan si ruangah ziangtinkim ah nan nu le nan pa thu ngai uh. Cumi cu Pathian lungawitertu a si. Nu le pa pawl, nan fale kha an thinhengter hlah uh. An thin a nauta ta pang ding. Salle pawl, ziangtinkim ah nan bawi pawl ih thu ngai uh. An mithmuh lawngah an lungkim seh tiin an thu ngai si loin, Bawipa nan ṭihzah ruang sawn ah nan thinlung takte in an thu cu ngai uh. Ziang hmuahhmuah nan tuah tinkim ah milai hrangah si loin, Bawipa hrangah kan ṭuan ti thinlung nei in nan thinlung takte in ṭuan uh. Cule Bawipa in a minung pawl hrangih a ret ciami ṭuanman cu ro ah in pe ding ti kha cing ringring uh. Nan renmi Bawipa ngaingai cu Khrih lawng a si. Cule zozo khal thilsual a tuahtu cu a thilsual tuahman a ngah ve ding. Ziangahtile Pathian cun thu a rel tikah thleidannak zianghman a nei lo. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.